saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, saa 3:30 nĩsyavika, nĩtwasyokethya ĩngĩ nĩ kenda tũnenge maũndũ ala mekĩkie nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende, nĩwe ũkwĩthĩa aikwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twambosĩsya amwe ma ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto easya ndeũseũvya ngwatanĩo na kyama kya ODM o na ĩtina wa kũandĩka amwe ma kyama kĩĩ. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu easya Raila Odinga nĩ mũkengani, alikile silikalĩnĩ atia anyanyae nza me oka. Mũsumbĩ Ruto nĩwenda atongoi ma kĩsũanĩ mavw'ĩe ũmwe, ĩndĩ ti ũteti wa mũaanĩko. Na ekali ma Ngai Kyuso Mwingĩ meteta mũndũ wathooie itheka syoo ake mũtambo, ĩndĩ ndaaĩsa kwĩka ũu. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye maũvoo maitũ mwene mũsyaĩĩsya, Mũsumbĩ Doctor William Ruto na ndongoi ya Raila Odinga nĩmatwaĩsye ũneenany'a wĩ mwanya mbee wa kũvikĩĩa ũnyuvi wa ateti ana ma ODM nthĩnĩ wa nzama nzaũ ya maminista ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Nĩ ndeto ila syĩkĩĩthiw'e na kũvithũa nĩ mũsumbĩ na kumĩlya makũlyo ĩũlũ wa mũũngamo wa w'o wa kyama kya ODM kũkony'a ngwatanĩo yoo na silikalĩ. Mũtongoi wa ODM Raila Odinga ethĩĩtwe aiweta kyama kyake kĩi na ũneenany'a o na ũmwe na silikalĩ, o na ũnyuvi wa maminista olote kuma ODM ũyĩ na ũathimo wa kyama kana ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ngewa. Kũkony'a mũũngamo wa kyama kya ODM ĩũlũ wa ateti na atongoi mayo kũlika silikalĩnĩ ya President William Ruto ta maminista olote, ODM vamwe na mũtongoi wayo Raila Odinga methĩĩtwe maithingĩlĩĩla mayaaĩsa kwĩkony'a na ũneenany'a mũthanthau na President William Ruto mbee wa ũnyuvi ũũ kũtwaĩw'a. So do they have the blessing of the party? They do not. The position that we gave in the statement that I issued two days ago is that they are going to join government in their individual capacities, and we don't begrudge them. In fact, I wish them well. But then you say that if you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio. This is what we said. We have not changed. This position has not changed. Na yu kĩlinga kĩendee o kũthalĩka. President William Ruto eweta nũnatwaĩĩsye ũneenany'a na ODM, na nĩkyo kĩtumi kya kũvikĩĩa ũnyuvi ũũ. Aiweta silikalĩ yĩ na mwanya mwĩanu kwa kĩla mwene nthĩ vate kũisya mĩsingi ya syama. It is broad-based government. That's what it is. It is what it is. I also wanted other people to join in government because for a long time as Kenyans, we've been divided on sides. And that's why I decided this time round, let me form an administration that has the broader face of Kenya. And that is why you see some of the members of my new cabinet coming from different formations, political formations. Kwĩanana na ngwatanĩo nene ya Azimio nĩ kana vaingwa ũneenany'a na wĩw'ano wĩvo wa ODM kwĩkony'a na ngwatanĩo na silikalĩ ya oyu, na kana ala manaendie kwa Ruto maendete mo ene ta andũ. President Ruto nũwetie nũnamanthie syama mbingĩ kĩeleelonĩ kya silikalĩ ya ngwatanĩo ate ũsyalĩana na ũkũlyo wake. And I said I'm going to consult. And I'm going to talk to people who are willing to talk to me. There are those who did not want to talk to me, and that's fine. That's democracy. There are those whom we sat down and we agreed with, and we agreed on the agenda. What are we going to do? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee o maũvoo makonetye ũteti, mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwamũweta mũtongoi wa kyama kya ODM ta conman ĩtina wa kũlikana na silikalĩ ya Kenya Kwanza aikosa, kana aikosoa silikalĩ ĩũlũ, aikosoa mũsumbĩ ĩũlũ wa kũtũngĩa maminista ala manaĩ o vo na ĩngĩ kũsakũa amwe kuma ngalĩko ya ODM, aiweta kana myanya ĩsu ĩnaĩlĩte kusũw'a nĩ Akenya ala mena ũtũĩka wa kwĩana kũtongoesya mĩvea ĩsu. Kimilu ĩngĩ nĩwenda kavindanĩ kaa mũtalatala wa Finance Bill ũnavĩwe ĩtheka kumanwa na maandamano ma Gen Z, silikalĩ ĩyĩolanga budget nthĩnĩ wa mĩvea yĩ kĩvathũkany'o ndĩkakiite mũvea wa kĩsomo, na vala waweta kana kũolwa kwa mbesa sya capitation kwĩtambaĩkya masomo. Caleb. Neenea kyathĩnĩ kya kĩkĩsomo sukulunĩ ũũ wa Kyamũthei Secondary kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti, kyathĩ kĩla kĩũkonasya sukulu ũũ kũnengwa mbasi, mũyumbe Joshua Kimilu nĩwaleana na ĩtambya ya President Ruto ya kũtũngĩlĩĩla maminista aingĩ nzamanĩ yake na kũnenga amwe ma ateti ma kyama kya ODM myanya nzamanĩ ĩsu. Kimilu aweta kana ĩtambya yĩĩ nĩ kũvũthĩĩsya wĩto wa amũika ma Gen Z ũla ũnaandamanaa, kũu akĩweta kana Kenya yĩna andũ mena ũtũĩka wa ũkwatĩĩa myanya ĩsu. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya amũika na ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũseneta vaa Makueni, Patrick Mbau Malika. Hatutaki kilio na ile kifo ya wale watoto wetu walikufa, haikuwa ni damu ya kutafutia watu vyeo. Kwa hivyo, as you say, as Wiper tumesema tuna reject in totality hiyo list. Tuko na watu ambao, Kenya iko na watu wengi, professionals, wale ambao wanaweza kuwa ministers. Hatutaki kuona watu ambao wamesumbua wananchi, walikuwa wanaingia wananchi wakirudishwa hapo. Tunataka professionals wapewe kazi, na hiyo ndio tutasimama nayo, na tunaingojea ikifika bungeni tutaikataa tena. Na si tukiwa Muhuri niliwaambia tutaenda kukataa finance bill, si tulikataa? Na mkaona, hata hiyo tutakuja kuireject because we want people who will help this country. Tunataka watu wanafanyia hii nchi kazi, si watu ambao wanawekwa hapo kwa sababu ya tumbo zao. So to get a position, we want professionals like the way Kibaki did. During Kibaki, everybody had money because professionals ran the government. But now we are a country like, hata tumepotea kama nchi. It is so sad. So, hiyo maneno mkatae kabisa. We want professionals to run this country for the better of every other person, and we support you in that. Kavindanĩ kau, Kimilu nĩwamũweta ndongoi ya kyama kya ODM ta nzeleke ya kĩũteti, na ũla yu ona kũtw'ĩka ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũmũkwete mbau na kũũngama nake kwa ĩvinda yĩasa, nũnoonanisye ũseleke ĩtina wa ngwatanĩo yake ĩla ĩneyumĩlilye katĩ wa kyama kyake kya ODM na kyama kĩla kĩ silikalĩnĩ kya UDA. Na mimi nataka kuambia Raila, nimepata huyu mzee ni conman. Ametucon sana. Amesimama, Kalonzo amesimama na yeye for 15 good years. Na saa hii anakuja kusneak hivi, anaenda kukula. Tutamtoa hapo kabisa. Atatoka hapo kabisa kwa sababu we don't want people who are taking advantage of our young people. Vijana wetu walikuwa wanapigania hii nchi tupate haki. Hawakuwa wanapigania mtu aende akapate mamlaka, lakini hatumuhitaji. Akwende kwenye anaenda, sisi tuko imara na tutasimama na mwananchi tuhakikishe haki imepatikana katika nchi yetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Kaiti, kaunti ya Makueni. Ngwatanĩo ya aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kauntinĩ ya Masakũ nĩyenda silikalĩ ĩtambũe kĩthito kya amũika ma Gen Z ala manatwaisye maandamano na kũsukuma mawalyũku maseo silikalĩnĩ kwa kũmanenga myanya kĩvathũkany'o silikalĩnĩ na kwĩanĩsya mawendekethyo moo. Ũu nĩ kũatĩanĩa na mũandĩki wa ngwatanĩo ĩĩ, Sheikh Said Abdallah Mutisya, ũla ĩngĩ wakosoa mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nũndũ wa kũlika silikalĩnĩ na kũtia amemba ma Azimio na amũika ma Gen Z nza. Dan. لا إله إلا الله، نستغفر الله ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو. Sheikh Said Omari Abdallah Mutisya ndaneena vaa nza wa mũsikiti mũnene wa Jamia, ũla wĩ vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana kĩthito kya amũika ma Gen Z ala manatwaĩĩsye maandamano nĩkyaĩlĩte kũĩvwa na wasya woo kwĩthukĩĩw'a, na atongoi kũeka kũkusĩĩsya myanya ya mawĩa ngalĩkonĩ ĩla yoo, o ũndũ ũmwe na kwĩyũmbĩĩa mavuso ala manaumĩlile kumana na walyũku ũla ũneethĩiwe. Tũkũlye ndongoi nĩsyĩtanie syasyaĩ syenda twĩmbw'e na government ya national unity. Kĩsũngũ kĩla twĩsĩ nũndũ twĩ asomu, nĩtwĩsĩ national ĩmini ya andũ onthe, unity ĩmini ya kĩla mũndũ w'onthe evo. Na ĩla vembwa vayĩkalwa o ũndũ twonie, vayũka vakekalwa ĩĩ nĩ government na tũmũndũ tũna, na kyama kĩna, syama syonthe ila iũtetea Kenya syaĩle ĩmbwa syĩ mesanĩ ĩsu. Ila syana sitũ inakũnie wĩa mwingĩ tũtanaĩ tũũkũna, ve o kĩndũ inakũlasya, syaĩle ĩmbwa syĩkalĩte mesanĩ o isu. Ma professional ma Kenya maĩle ĩmbwa vu. Andũ ma ndĩni ala tũvoyeaa syĩndũ ikekĩka itesaa kwĩkĩka, tũkembwa vau. Yu kyu nĩkyo tũũelewa. Takyo kyaĩle ĩmbwa kĩ National Unity Government, nĩ kenda kĩla mũndũ wa Kenya akew'aa e Kenya, na akew'aa nthĩnĩ wa mesa ĩsu veũneenewa, ve mũndũ mũwakilishĩte mawoni make makew'ĩka nũndũ ithyonthe tũithi vo. Kwoou nĩtũkũlasya kwa ndaĩa ii ngalĩ syĩ syonthe, ĩĩ ya government, o ĩĩ ya meũkũlya, na mburoka ingĩ nalikilwe ĩtina, syoona Gen Z yaendeea na wĩa ikoka ikaete ũfujo, no syĩnakĩtw'e mburoka ovu syĩnũke na lĩu. Syoolwa kana syĩtũla sheria ya Kenya, syananga mali sya Kenya, o ala nomo tũũkitĩa aĩ tũi na mbee. Kwoou, nĩasya ĩnakwata i ngalĩ syonthe. Aa mewete fujo, o i Gen Z yĩthũkũme nesa mĩaonĩ, nĩ nao government ĩivakita kĩla mũndũ nthĩnĩ, nũndũ yaema, tũikakwata mũuo, ne Kenya yĩkala ũndũ tũtenda, na tũyenda ũu. Ĩngĩ, Sheikh Said Omari nĩwenda myanya ya mawĩa ĩla yĩ silikalĩnĩ ĩkũtheew'e kwa amũika, ndaweta ta mo manasukumĩie kwĩthĩwa na maalyũku, ĩndĩ o na maema ũkwata mwanya o na ũmwe nzamanĩ ya maminista, na myanya mbingĩ ndĩelekelw'a kyamanĩ kya ODM, ũndũ ũla ũendee na ũlalaka ene nthĩ aingĩ na kũete ũthatyo. Ĩla twakũlany'a kĩndũ na vatw'ĩka tũi tũkakethe, we mũndũ ũla ũthũkũmie mũno no tawe waĩle ũketha ila mbingĩ. Na vau nĩvo tũũneena ĩ, nĩtũnavunzisye ĩla twĩtaa executive, ĩĩ yĩ maminista ala twĩtaa CS kĩlũka kya yu tũĩ. Na yavunzwa, ndavunzaw'a ĩseũve, ĩitũngĩwa. Ĩla memorandum ĩnanenganĩtwe Gen Z, o naitũ tũkanengane ũndũ twenda government yĩna wĩw'ano na yĩna mĩvango mĩseo. Meitũngwa tũnasyaĩtye ĩ, twone ũmwe wa ma Gen Z kĩmwana kĩkĩnenge wĩa. Ngethe mwĩĩtu nĩmasomie mena masters, o na matũvĩta, nakyo kĩkĩnenge wĩa. Lakini saa sya waa mawĩa, o ila mburoka nĩwetie, syauma kũya tũyasyona kaũnĩ, tũyaona processioninĩ, tũyĩsĩ inaĩ va, aisyoka syekala mesanĩ syatw'ĩka iaiwe, nĩtũũmetĩsya myanya ĩsu, nĩ kenda meanĩwe maeke tũvuluka. Ĩtambyo ya mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, o ũndũ ũmwe na amemba ma kyama kyu kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ, nĩkũendee ta kwoneka ta kũvũthanĩa amemba ma mwavulĩ wa kyama kya Azimio, o ũndũ ũmwe na ma Gen Z ala manokitĩie mũno kũete mawalyũku nthĩnĩ wa silikalĩ. Ĩkũlyo ĩnene yu yĩ, nĩvatonyeka kĩthito kya ma Gen Z kwĩtha kĩtanasyaa matunda? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwoneka aimakosoa vanene atongoi ma kĩũteti kauntinĩ ya Mombasa kwa kũendeesya siasa sya mũaanĩko ĩtina wake kwĩthĩwa anolotile imwe sya ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM nthĩnĩ wa nzama ya maminista ala meteletwe kũthũngũlũlwa na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge nene. Ruto nĩwaweta kana ĩtambya yake ĩvanĩtwe kũete ngwatanĩo na ũũmwe kũla kwĩ ndongoi nĩ kana ũkwatĩanĩa nzĩanĩ kĩvathũkany'o kũkĩlya nthĩ ya Kenya na mũno myanya ya mawĩa kwĩ amũika kũkwatĩkana. Angelina Musee nĩwe ũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala wĩthĩwa aivingũa tuition block ya sukulu wa amanyĩw'a ala methĩawa na mamutha me mwanya, o vamwe na kwĩkĩa ĩvia ya mũsingi ya sukulu wa Nyali Vocational Training Institute, President William Ruto nĩwakũlya ndongoi syĩkaetĩkĩle siasa sya kĩthũi kũmaanĩa ene nthĩ, vala wakũlya mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali na mũyumbe wa Yala Hassan Omar kũmina ngusanĩsyo ila methĩĩtwe nasyo. Ndugu yangu Hassan Sarai, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, nawaomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, pwani na Kenya mbele. Munakubali jameni, tuungane? Tuungane. Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 basi. Ũneeni wa Ruto ũka ĩtina wa kũmanyuva amwe ma amemba ma kyama kya ODM nthĩnĩ wa nzama ĩmbya ya maminista na ĩla yeteelete kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge nene. Watu wa Nyali, mimi nawaomba jameni, kwa unyenyekevu, nawaomba umoja. Naona hapa kuna kidogo ubabe wa kisiasa. Mimi nawaomba tafadhali, ndugu zangu, nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu Taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Nawaomba viongozi kwa unyenyekevu, sote tuweze kufanya siasa kwa amani na tuweke wananchi kwa pamoja na tulenge yale mambo ambayo yatawafaidi hawa wananchi wetu. Ruto nĩwaweta kana ĩtambya yake nĩ kũĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩyathũkũma na kĩla ũmwe nĩ kana kũkĩlya na kũete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya o vamwe na myanya ya mawĩa kwĩ amũika kũkwatĩkana. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ila yatianĩte nasyo Eva Mohamed Ali, Hassan Omar na ũla ũnaĩ minista wa blue economy na wĩnzi wa mavia ma lato Salim Mvurya. Na huyo ndugu yetu Joho tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri, na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muwache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu, iko ndani ya chama ya UDA. Nimeendelea kusema na nitaendelea kusema, hakuna serikali kuanzia uhuru wa taifa la Kenya ambayo imekuwa most favorable, the best government kwa watu wa pwani kama serikali ya William Ruto na Kenya Kwanza. Watu wa Mombasa na pwani kwa ujumla wameona maspika, wameona mawaziri, wameona makatibu, wameona heads of state corporation, wameona wenyekiti, wameona madirector, wameona kila aina ya nyadhifa ambazo tumepewa. Mheshimiwa Rais, endelea hivyo hivyo kuongea na wananchi, kuongea na vijana ili uweze kupata yale ya kipaumbele. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi hapa pwani tunakuunga mkono kwa kuunganisha Kenya. Tunaunga mkono umoja wa Kenya na tutaendeleza umoja wa pwani. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa mambo ya maendeleo. Hivi siku tatu ambayo umekuwa hapa, umezidisha mambo ya maendeleo katika jimbo hili. Mheshimiwa Rais, asante sana na Mungu akubariki, na nawaomba wananchi tuweze kuendelea kumuunga mkono rais wetu ili aendeleze maendeleo sasa na hata 2027 azidi kuunda serikali atufanyie kazi. Kĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ma location ya Ngai wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ nĩmaweta ta mena ũkũno mũno ĩtina wa soko ũũ woo kũendeea na kũthela kumana na investor ũmwe kuma kĩsionĩ kĩĩ myaka 10 mĩthelu kũthooea ene nthĩ ya mĩũnda yoo kwa thooa wa silingi 150,000 kwa kĩla eka. Wĩw'anonĩ wa kana investor ũũ akaaka mũtambo wa kũthĩa simiti kĩsionĩ kĩĩ kĩla kĩna mavia ma limestone, ene nthĩ nĩmaweta etha investor ũũ ndekwaka mũtambo ũũ kĩsionĩ kĩĩ, mayĩtĩkĩla mavia aa ma lato kũkuwa kuma kĩsionĩ kĩĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Atongoi aa ma makanisa kĩvathũkany'o kuma location ya Ngai nĩ Mwingi ya ĩũlũ moonena na kameme kaa nĩmaweta kana kĩsio kĩĩ ta kĩendee na kũinzĩ mũno kĩuchumi. Na vala meũweta ona masukulu kĩsionĩ kĩĩ ta mate na syana ĩtina wa ekali ma kĩsio kĩĩ kũteithĩka syono kenda kũseũvya mwanya kwĩ mwekezaji ũmwe kwĩnza mavia ma simiti mũthemba wa limestone. Wakati ilijulikana ya kwamba kuna mawe ambayo yanaweza kutoka simiti na vitu vingine, tulisema ya kwamba tunataka kununuliwa bei ya juu zaidi ya 500. Lakini yule chairman wetu ambaye tulikuwa tumemchagua wakati ule, ambaye ni MP wa sasa, yeye akakuja akaongea na sisi akatuambia ya kwamba wacha tukubali 150 ili tujengewe mtambo, na tukakubali. Tukakubali na wale ambaye walikuwa wanauza, na wale ambaye walikuwa ni wenyeji wa Ngai pia wakashawishi wale walikuwa wanauza, wakasema kumkubali ili tujengewe mtambo kwa sababu utasaidia vizazi na vizazi. Ukiangalia tunaona ya kwamba maduka yetu yamefungwa kwa sababu watu waliuza na wakaenda. Na pia shule yetu ile ya Ngai, ambaye ni shule ya Ngai ambaye ilianza mwaka wa 67, 68, saa hii iko na watoto 72. Na tulikuwa tunaongojea kwamba hii town itapanuka, hiyo shule itakuwa na watoto wengi na biashara itainuka. Aĩthi aa ma malondu nĩmaweta kana investor ũũ aĩle kwaka mũtambo kana kambuni wa kũthĩa simiti kĩsionĩ kĩĩ, na vala yu meũweta ta ve ũtw'ĩka kana mũtambo ũũ waakwa kĩsionĩ kya Syũkathenge wodinĩ ya Ngũnĩ, vala investor ũũ kũtw'ĩka ũthooete eka 410 kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kĩ vakuvĩ na lelũ wa kuma Mwingi kũi Garissa. Huu mtambo ukienda huko Mwingi Central, watu wetu watapoteza. Vile tunaongea saa hii, town zetu zile zina surround hiyo mlima ni kama Kagui, kama Mbui, kama Ngaie, now they are deserted. Hizi town zimeisha, zimefungwa na hakuna biashara inaendelea. Na tunaona mtambo ukijengwa hapa, biashara itainuka. Na ikiinuka, watu watafaidika, kwa maana kila mtu atafanya kazi hapa, hata wakina mama wale ambao ni wazee watapika chakula, wanauza wale wanapika kwa huyu mtambo. Wale wengine kama wazee watakuwa watchman, watachunga kwa mtambo. Kuna faida nyingi kujengwa mtambo hapa Ngai. Faida moja ni kwamba vizazi ambao vinakuja, watoto wetu ambao wanakuja, watanufaika na mtambo ukijengwa hapa Ngaie. Lakini ukitolewa hapa Ngaie, tutakuwa tumepokonywa haki yetu na tutakuwa tumepokonywa urithi wetu. Mapasta aa nĩmaweta kana ene nzĩa aingĩ mathaũisye mĩũnda yoo kwa thooa mũnini, nĩkwĩthĩwa nĩmathĩtwe kana mũtambo ũũ ũkakwa kĩsionĩ kĩĩ kya Ngaie, vala meũweta kĩĩ ta kĩndũ kĩtonya kũkĩlya mũno kĩsio kĩĩ kya Ngaie kĩuchumi. Tulikuwa tumekubaliana tuuze ardhi yetu kwa shilingi 150,000, tukiwa tumeambiwa ya kwamba, ama tukiwa tumekubaliana ya kwamba, hii factory cement itajengwa katika area hii ya Ngaie. Na ikafikia mahali sasa huu mtambo umehamishwa. Zile benefits ama zile mapato ambayo tungepata kutokana na huu mtambo, sasa imeenda to the other side ya Mwingi Central. Kwa hivyo sisi kama wachungaji tumeamua kusimama katikati na ukweli ya kwamba huu mtambo, kama watumishi wa Mungu, na tunaongea sauti ya Mungu kutoka Ngaie, ya kwamba huu mtambo hatutauruhusu uhamishwe kutoka Ngaie na kwenda Mwingi Central. Huyu ambaye ni investor ambaye anaitwa Simba Cement, kama kwa kweli hataki kujenga mtambo Ngaie, kama hataki kujenga mtambo Ngaie, aachilie mwingine ambaye atakuja kununua huu mlima na ajenge mtambo Ngaie. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hatutakubali kabisa mawe ya Ngaie yabebwe na tipa yapelekwe Mwingi Central, hatutakubali. Ĩngĩ nĩmatũla mũtĩ ndongoi sya kĩsio kĩĩ kwa kĩla meũweta ta matethĩĩtwe meũmatetea, vala yu meũweta kana wethwa mũtambo ũũ ũkakwa kĩsionĩ kya Syũkathenge, maiketĩkĩla mavia aa ma lato ma limestone kũkuwa kuma kĩsionĩ kĩĩ. Tunamuita kiongozi wetu wa Wiper, Bwana Kalonzo Musyoka, gavana wa Kitui County, Bwana Malombe, MP Mwingi North, senator wa Kitui County, Bwana Enoch Wambua, na MCA, Bwana Munyoki Mwinzi. Kwa kweli tuliwatuma na tuliwasikiliza wakati mlikuwa mnaomba kura. Tunawaomba kwa heshima kama watumishi wa Mungu, kwa sababu hatutaki kuleta mambo ya kutoelewana. Mufike, muongee na watu wa Ngai na muwakilishe matakwa yao na ifanyike vile ilikubalianwa. Kuma Ngai wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Maũvoo asu ma Lina Mũsangi metũnenga mwanya wa kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Nĩtũkĩte. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasyoka. Mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ nene, Ndindi Nyoro, easya kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũvatha silingi bilioni 57 nũndũ wa kwaĩlya malelũ vaa Kenya mwakanĩ wa silikalĩ ũkĩte. Ilovia ii ivanĩĩwe kũminũkĩlya mĩlatĩ ya malelũ ĩla ĩkwamĩte vaa Kenya, vala yĩngĩ silikalĩ ĩakana silingi bilioni 3.5 ivanĩĩwe kwaĩlya mĩsaala ya maovisa ma volisi. Akyumbũla ndeto ithi, mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ ya katĩ, Ndindi Nyoro, nĩwaweta kĩthitonĩ kya kwaĩlya malelũ, silikalĩ nene ta ĩminĩte na ũvatha kĩmanza kya mbilioni 57 nthĩnĩ wa mwaka wa kĩnandũ wa silikalĩ ũkĩte, nĩ kana kũminũkĩlya waki wa malelũ ũla ũendee vaa nthĩ ya Kenya. We have allocated around 57 billion shillings that will be going into our roads in the next financial year. We are mostly targeting roads that are ongoing. All the 57 billion will majorly be going into completion of ongoing roads across the country. Ndindi Nyoro nĩwaweta kana mbilioni 3.5 syĩtha iilika nthĩnĩ wa kũkĩlangya mĩsaala ya maovisa ma volisi kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mathayũ moo o vamwe na mĩsyĩ yoo. And as you know, the security sector hawana unions ya kutetea mshahara iongezewe. So rais wetu amesema na tumefanya already kwa budget. Tumeweka 3.5 billion shillings, our police officers waongezewe mshahara kwa sababu pia wao wako na familia na pia ni vizuri tuwaangalie kama vile pia wanalinda nchi yetu ya Kenya. Na tunawashukuru sana kwa ile kazi wanafanya. Sisi wanalinda mali yetu kama Wakenya, wanalinda nchi yetu, na ni vizuri tumeona ya kwamba as our brothers and sisters, their salaries deserve a review. O ĩngĩ, Nyoro nĩwaelesya ĩũlũ wa mbilioni 18.5 ila nĩ ilovia syĩ mwanya na iminĩte na ũvathi wa mĩlati ĩla ĩnengetwe ũito nĩ silikalĩ nene yĩvo mbolea ya thooa mũnini, mawalyũku nthĩnĩ wa ithii sya sukalĩ, o vamwe na kambuni wa yĩia wa KCC. In this budget that will likely be passing this week, we'll be passing the appropriations bill. We have also invested resources for the confirmation of JSS interns. We have sustained the 18.7 billion that was there in the budget for confirmation of JSS interns into permanent and pensionable terms. We have also invested or given Kenya shilling 7.5 billion that will go into the subsidizing fertilizer. Na hii fertilizer tunapeana ya wakulima wote, both food crops and cash crops. We have also put in around 1 billion shillings that will go into sugar reforms, because we also want kushikilia wakulima wetu wa miwa wengi ambao wako Western, wako kule Transmara, wako kule Pwani. Tunataka pia tuwashikilie kwa sababu ni Wakenya. Na pia tumeweka pesa around 3 billion katika Coffee Cherry Fund, na hii pesa ni ya kuwezesha maneno ya kahawa ikuwe biashara kwa wakulima wetu. But we have also put in 1.5 billion shillings, pesa ambayo tunapea New KCC, na tunataka New KCC ikae kama defense ya pesa ya wakulima ya maziwa, because we want our milk farmers to be receiving a net of 50 shillings per litre minimum. Na ndio maana tunapea New KCC pesa to act as defense, to raise prices of raw milk so that our farmers who are in dairy sector can also be engaged in a venture that is profitable. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mwene kĩvĩla wa soko wa Joska, ũla wĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Kangundo kũthi mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, Dominic Makau, nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ mũvĩanĩ wa ũtandĩthya yĩkĩe walany'o wa kwaka soko ũũ. Kĩla waelesya nĩ kana vena ũtalo mũnene wa atandĩthya maendee kwongeleka kuma kauntinĩ ya Ilovi na kũndũ kũngĩ, na vala makũnĩaa ũtandĩthya vayĩ na mwanya mwĩanu, na kĩĩ nĩkĩũvĩngĩĩsa ũthũkũmi woo. Boniface. Mwene kĩvĩla ũyũ aweta kana ũtalo wa atandĩthya sokonĩ ũyũ ũendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda, na kwĩthĩwa aingĩ ma atandĩthya mateaa kana kũthasya syĩndũ syoo ũtee wa lelũ, wĩthĩawa thĩna mũnene kwoo, na ve waĩlu makwate kĩtheka matonya ũkũnĩa viasala. Nĩkũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwa ndaĩa nĩ kenda ĩvike ũtũmanthĩa kĩtheka kĩla kitũ tũtonya ũbenefitĩa ta ithyĩ mwene nthĩ na mwanabiashara, nũndũ twĩkalaa katĩ wa valavala wa Kena, nũndũ ve mĩũnda ĩla yitũ ambapo nĩ ya silikalĩ, 7 acres and a half. Nĩtũkũlya mama gavana Wavinya Ndeti atũmanthĩe mũũnda witũ ũla waĩlĩte mwananchi kũbenefitĩa vo, nũndũ soko ĩno nĩvikĩte ũneneva mũno, nũndũ andũ ma Tala meũka sokonĩ ũyũ kuma Ruai, Kamulu, na kuma ngalĩko ingĩ makaũkomanĩa vandũnĩ vava, nũndũ soko ũũ nũvikĩte kũneneva mũno. Nĩtũkũlya kwa ndaĩa ngavana ũtũnenge kĩtheka kitũ kĩla, ũtũmanthĩe kĩtheka kitũ kĩla kyaĩlĩte. Elesya kana atandĩthya aingĩ mekalaa na wia matonya kũomboangĩwa ivanda syoo ila syĩ vakuvĩ na lelũ, na ĩngĩ kwĩthĩwa vakũsĩawa syĩko sya ũng'ei wa mĩio ya ũtandĩthya, kwĩthĩwa ve na ũtalo mũnene wa atandĩthya, na mwanya nĩo mũnini ũla makũnĩaa maũndũ ma ũtandĩthya. Ĩla kĩ nayo kata yu nĩnokĩte, na ĩla ĩnokĩte tũnaneenie nayo, na yatwĩa kana kwa ĩvinda yũkĩte ĩkoka ĩtũvomolee soko nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtuma lelũnĩ wa Kena, na nũndũ nĩtũkwĩw'a ũitalany'a masoko ala ũendee na kũnengana kĩla ngalĩko, nĩtũkũlya kwa ndaĩa wĩse ũvikĩa kũtũtetea o naitũ tũkwate soko witũ, mwananchi avĩtĩae kũbenefitĩa vau vala waĩlĩte mbwa ayũthũkũmĩa. Nũndũ walilya soko ũũ witũ ũndũ ũilye ũkĩtĩte ũthunga, ũkesethĩĩla o na mũndũ ekũya ndwona mwanabiashara iũwa syĩndũ. Ũkatwakĩa njukũ ĩla yaĩlĩte, mwene nthĩ akabenefitĩa vo, imbwa yĩ kĩndũ kya maana. Ũneeni wake wongelwa ũito nĩ mũnini wake Jacinta Wayua, eweta kana ũũ nĩ thĩna mũnene kwoo na kwĩthĩwa vena ũtalo mũnene wa atandĩthya vaumĩlaa koti mwingĩ na waĩle ũtũmĩka kũmaĩlĩlya maũndũ ma ũtandĩthya no kana maĩlye maũndũ moo ma kĩũkwati. Twonete changamoto kĩnene mũno, na tũkona maũpandĩlĩku kuma ĩla nookie soko nĩ na myaka mingĩ, na nĩnonete ũpandĩlĩku. Tĩkũlya ngavana witũ ũtũmanthĩe kĩwanza nĩ kenda kĩla ũmwe akwate o vandũ va ũteea, akwate, ew'e mwĩanĩe, nũndũ twĩthaa twĩ kwa Kena, na soko ĩĩ nĩendee na grow, nũndũ andũ meuma mpaka Ndondola, Kayole, ona Kĩthũrai, onthe me kũũ na ma Tala. Na nĩendee na kũkua soko nene, nĩendee na ũveva andũ aingĩ ala mena soko ingĩ syĩ kũndũ kũngĩ. Kwoou tĩĩtĩkũlya tũmanthĩwe kĩwanza, na tĩĩtĩkũlya tũeke kũomboewa, nũndũ taomboewa, andũ aa methi va na metw'ĩka ing'ei, nũndũ ko soko ĩĩ nĩkwete ũndũ ũnene. Na syana, iveti nĩsyĩthĩasya syana syoo kũũ, na ingĩ syĩ na syana syĩ masukulu, ingĩ ma university, na ingĩ nĩsyosaa maloni, na ikaĩva na ivanda ithi. Kwondũ wa ũu, mũnene wakwa, nĩkũkũlya Wavinya, ũtate na vinya kũsũvĩa mbaĩ, nũndũ wa kwĩtha maũsakũie na ngoo ntheu na ngoo ya kwenda. Atwĩkũlya soko ũsu witũ twĩvikĩa kwakĩwa, tũkakĩwa kĩthekanĩ kĩla kitũ ambapo nĩ kya mwananchi, eka ya Kena. Nũndũ ithyĩ ta wananchi twĩsa kwĩtĩkĩla soko tũvomoewe nũndũ twĩ lelũnĩ, silikalĩ ĩĩ ĩmanthe kĩtheka kĩla kitũ kyaĩlĩte twakĩwe soko vo, nĩ kenda tũkembwa na soko wa ng'ombe, na soko wa mbũi, nĩ kĩla masoko onthe andũ makakomanĩaa vuvu, wĩsĩthĩa nĩtwembwa na soko mũnene. Na nĩtũkũlya ngavana, nĩtũnonie nũĩkie nesa ũtũnenga andũ motuta. Tũkũkũlya oou ũendee ũu, Na ĩngĩ, tũilĩlw'a takataka witũ vaya wĩ mbua ũtambĩtwe, ũkesĩĩa nũkua kĩla kwa ĩvinda, nũndũ tũi na kĩtheka kĩanĩu kya kwĩta takataka. Ũndũ kĩla kĩvo nĩ ploti 50 by 100, ambapo nĩ ya silikalĩ, twonie nũseo tũkatambĩaa vu, ũkakuĩawa ũvuvu. Kwoou tũkũkũlya tũkwate kĩtheka kitũ kyaĩlu kĩnene kya kwĩtaa takataka ta ũsu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Jos Kanyeni Towaboni, Mũtĩsya. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi easya kana silikalĩ nĩkũkwata mbau ũseũvyo wa imanyĩsyo sya kĩũvundi vaa Kenya. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya Kabete National Polytechnic, Mudavadi easya kana imanyĩsyo ii sya kĩũvundi nĩsiendee kũkwata amanyĩw'a aingĩ, vala ũandĩkĩthya wa amanyĩw'a wambatĩte kwa kĩlungu kya 51.8 imanyĩsyonĩ ii. That is taking place, Act of 2014, Kenya School of TVET. The government has invested heavily in TVET infrastructure to stimulate regional growth and equity. It has upgraded and equipped TVET institutions with state-of-the-art equipment and machinery to ensure Kenyans trained in TVET skills are globally competitive. Furthermore, it has mainstreamed TVET for differently abled trainees through our dedicated TVET colleges. These initiatives have enhanced the demand for TVET training. As a result, enrollment of trainees increased by 51.8% from 250,733 to 380,638 during the financial year 2021 to the financial year 2023-2024. Medium-term expenditure framework period, the enrollment of differently abled trainees rose from 3,301 to 4,497 during this period. To support the rising enrollment, the government scaled up the recruitment of additional trainers. In the 2022-23 financial year alone, 1,300 trainers were hired. Recruitment of another 2,000 trainers interviewed during the 23-24 financial year is at an advanced stage. The government's scholarship program, focused on the trainee, has ensured equity and inclusivity by providing grants to needy students. Over 1.95 billion Kenya shillings has been disbursed this year to 52,542 trainees. In addition, the Higher Education Loans Board disbursed 6.5 billion Kenya shillings in loans to 166,924 trainees. Timu wa mũvĩla wa maaũ wa nzama nene ya mbunge nĩmo asindi ma LSK Justice Games mwakanĩ wa 2024, ĩtina wa kũkima Okil Kamaloka Welfare Association mbao 3 kwa 2 nthĩnĩ wa mũkondo wa penalties. Kisii Referral Hospital mokie namba 3 ĩtina wa kũkima LSK South West Kenya Branch mbao 2 kwa 1. Finals syĩkiwe nthĩnĩ wa penalties ĩtina wa kũlea kwĩw'ana kũla kũtumie mathaũ kauta maselew'a vala finals syĩthĩiwe kĩmanyĩsyonĩ kya University of Embu. Today we are here at Embu. We are having the Justice Games, and several sports are being played, and our theme is fair play and where justice meets sports. So it's an opportunity for advocates to come together from all the different branches around the country, that we can debrief, play hard because we work hard, and in our endeavor to serve the country, we also take care of the health of our members, and which includes ensuring that we engage in various sporting activities to keep healthy, to keep strong, and so also take some time to debrief. So this is a fun day that we're having as we play the various different sports, encouraging competitiveness, but at the same time, that whole communal essence as advocates, as one legal profession, you've seen us coming together around the country to help and serve members of the country on a pro bono basis, but we also take time together to commune and also share and play together and have fun. The annual event is more than just a series of sports activities. It is indeed a celebration of unity and the spirit of fair play within the profession. It brings together stakeholders involved in the administration of justice, from judges and magistrates to the Office of the Director of Public Prosecutions, the Attorney General's Office, prisons, auctioneers, advocates, law students, the police, parliamentarians, human rights organizations, and the media houses. It reminds us that just as in sports, our professional lives should be guided by principles of fairness, integrity, respect for one another. Mũvĩa wa FIFA Women's Football Campaign wĩ mwamba na Football for Schools nĩmakwatanĩie mathaũnĩ ma mũvĩla wa maaũ na angĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Maralal Comprehensive School kauntinĩ ya Samburu, mathaũnĩ ala mevikĩtwe nĩ amanyĩw'a mbee wa 400 kuma masukulunĩ 20 na mwalimũ 20 ala meĩ na amanyĩw'a nĩmanengiwe momanyĩsyo ma mathaũ kũtethya kwongela ũtũĩka wa mathaũ. Mr. Speaker, itasalia hapo hapo. Next. The event today is for women football campaign and balls distribution to schools. And I'm telling you, it has been amazing. From the morning we came here, the interest is amazing, considering that Samburu is one of the areas where women football has not been fully embraced, but it is now coming up within from the schools. And the impact is very deep, because you can see even the way the girls were interested in playing, the way they are playing, they are passionate about it, the way they embrace the occasion, and even the teachers. And on talking to them, they are ready to keep this program going within Samburu, with the assistance of the Samburu First Lady, who has accepted to be a mentor to these teams. And the impact is big, because now we have been here, we have been to Lodwar, and the football, women football culturally in these areas could not be thought of. But now this program is opening this space, and more and more people are embracing this. And the beauty is it's being introduced within schools where the girls start to play when they are still very young. I think we need to encourage all our county branches, county governments, sub-counties to embrace this program, because we can only succeed in football if we start introducing and nurturing talent from this very young age. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, na twĩ na Teresia Mwende aũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea nũndũ wa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.